Ilau göi niateu be biso ama e. Famugai gita ndrao mege. Iya, Bu, itu. Yo, wa khöu jatuagu mega wong, ai sekolah. Börö wa fataro-taro ndrao ba. Jeanu, atu soalö ba dan. Na mena mo laju ke sekolah gude mena, titub ai do fagawe bisa mena. Ah. Ah, ana, ana. Fa'alawu manu dökö, fakudo dökö fönada. Daripada mubörö gafökhögu, woi, sökhi wöta dode. Sepertinya nggak ada orang di sini ya. Ih, loh, lucuan. Ati andrö mokoro-koro be cuagu be bakha. Ena ite efu keman dalu ku bakha man. Ero fa cuto. Fuli cu so. Ho kali fa cuto dua kali sai. Te börö kotoragu be bakha. Fatörö ba lala bulu gowiri. Tenga no ahori lengkap khögu bakha alat-alat re. Ahori lengkap. Fanönörö ba misa le wa facualu bongi wi. Maso zomasi lafasinangi sa. Hana dofa WC. Mulai di so WC. Ira macua ira alawe. Ah, so wakagu, be permainan lama gitu. Eco WC nono macua bakha de. Ah, ah. Atebo kaki ai. Kosong. Baga-baga na saina. Ila-ila ita na nomor ita ba da'ö. Nomor mena awai. Bukse ente. Ah, kela dunia ya dulu mana nomor bakha. Siapa di dalam? Mena itu hari dulu, Pak. Siapa namamu? Kiki tahu. Kurang ajar niha da'e, meke-meke do. Buka tidak? Ai, mulai pematung masih jeruan. Ah, buka tidak? Ai, apa, eh? Abu ye falakha, oke, de gele sasai. Falakha di. Kurang ajar sekali, Raul. Sabar, apa? Sabar, eh. Tunggu, tunggu. Pelan-pelan. Pelan-pelan. Eh, pelan-pelan. Mana aja, Mas? Nah. Ija pae. He, tahu nang ngamuk kali. Mana tahu lemu lu itu, Bu. Tabali. Lu jelas kuda. Begi-begi. Ija pae. WC megi ai. Usurai. Ha, nai do bakha. Tuar di pemirsa. Baga dia megi tuar di gole. Baga pun. Ha, ija pae. Ija e, susu do bakha megi. Kiu-kiu dao. Tuar di gepa, ngani ke siapa di dalam? Umane ke boy. Saya kiu-kiu. Ija pae. Ija e. Tuar di gole, ufa si masi gole dao pae. Mane ai bero, ai bero. Ija, ula mo fana. Megi ke bakha. Megi ke bakha lö. Tuare dögö, ugohi dögö cuma hana bubu. Matonga ipa, uweta orje lagu. Ma mungkin mai pue, kieu. Siapa, Pak? Ah, afö khörögu khö wamaigi peta da'a. So akha wöi. Hadia. Be manö khögu, ötörö lala jalur tengah manö. Ah, to. Ija mege, Pak. Wa lö a'otu mege usiram ndre pa. Börö mo ba khögu fadoro-doro. Ta'andrö ba si samösa ita wi bale, ta'andrö wabölö dödö. Böi sökhi fabangu ita ba mbörö. Na fabangu ita ba howu dani, abölö-bölö cipa. Ae, kala mosiri, kala mofana. Dua kali kusehae. Hadia cipa? Turunai, turunai manö, ba lö göi mengerti ndra'o. Ija pa, eh? Ya'ita andre pa, famasala khöu. Ya'o so zi oföna mege zi miba. Ya'ugö hulö faso-faso ndra. Andrö ya no momete khö ba kapa. Hana mane hana abö. Ija pa ami gau siram, lö fakham. Na lö wa khögu mena fadoro-doro pa, lö si madao. Jadi, famasala ita. Famo. Oho, sorry mege kawai. Hana. Odo mege sabaya lafu agama ifu pinang maifu. Oh. Lö, maaf, ke mana robal? Lau. Andrö moyö hörömö pai. Ba da'e, ba manuku gidraugö, börö khöda, me no ba da'ö no ila, mabu pina saya ila dunia saya. Lomur. Si so föna manö, Pak, ya toku manö. Merifur saya, kata, kata. Apa enta, Pak? Teatro hatu. Töra talifusö fefu, mi'aine tafasinangi, ena'ö matejungö, ba lö göi masu'angi. Khöra talifusö, mi'aine tafasinangi, ena'ö matejungö, ba lö göi masu'angi. Baga-baga khönia hös kau, Ama. Khöda talifusö, mi'aine tafasinangi, ena'ö matejungö, ba lö göi masu'angi. Khöda talifusö, mi'aine tafasinangi, ena'ö matejungö, ba lö göi masu'angi. Ya'o, Pak, ya'o, Pak. Ya'o, wa. Ada, Pak. Fasinangi. Ada artinya. Fasinangi de, ba ginötö ha, hulö oya virus lö, si mogöna niha. Andrö wa ma'azökhi fasinangi de, ena'ö kuat daya tahan tubuh niha. Jadi, matejungö, ba moloi göi nangi. Masih dödö. Takha wangerai gua mai pai. Börö, na omasi dödö, so ma'ifu persyaratan nigo'o ya'i. Mana omasi dödö ba. Tola, taforoma'ö persyaratan. Takha wangerai gua apa? Ba na omasi dödö dania lafasinangi, tola öfuli ndra'ugö ba da'a. Ba na lö ya'oto ba da'a, öfaigi ndra'o ba zi tambai dödö. No mabe yaŵa lambang fasinangi masyarakat. Famunu zungö, amoloi göi nangi. Tola öfaigi ndra'o isa dödö ni ba na lö ya'oto ba da'a. Fasinangi. Nangi. Famunu zungö, famunu, ba moloi göi nangi. Lau ba lepa. Tengah nisa. Oke. Mana doe? Lau. Khöda talifusö, somasi lafasinangi, famunu zungö, ba famoloi nangi, tola midaftar khö ami. Hana molu darewe. I'afökhö löwi-löwigu. Hana kawa. Ih, luana löwi-löwigu de wöi. Kebetulan so sa fasinangi nirongogu me gabu. So fasinangi. Tola ya dölö, ya döhö si wai fefu wö. Dadi nyame genol. Fasinasi. Fasinasi. Ewa, mege fasinangi. Fasinangi. Oh. Hanya di. Da'ö zi lö musofu, tapi u'ila zi so nahara. Ai, tak yawana, facerita de. Ita tadi, u'ila yawana, oh. So, ojo kira apa tu? Rusi, rusi. Lö urusi da'ö. Memang ita dani ba fasinangi da'ö. Arua, operasi da'ö. Larö tu siapa? Ara ma betul ba. La balik ke corona dah. Desa. Lö, amöi tabayaha, bermata, tu. Ah, mana uai? Nami do bakha, ene ukau ni döku. Oke. Ya, mana tu ardo? La fasinangi do ba? Lawan. Kami dah dulu. Sonawögu, afökhö gade. Aha, oh ya, ba gade, tola tafasinangi gade. Fefu manö ba gade, pökö löbi-löbi, pökö högö, ahori manö, tola tafasinangi. Na omasi dödö ne, begitu ya. Wih, ba, kau ndak mau kali. Sama-sama terjadi makanannya, yang bagi daru-daru. Ai, ba, tu beda daru. Yo, Pak. Yo, yo, kerja pökö löbi-löbi. Pak. Ah, khönia urongo wa so fasinangi ba gade. Ya, iya, Pak. Hara jaki juga. Awai si. Amina tua döhö na so wökhö, gofu hadia wökhö, wökhö lebih-lebih, wökhö hulu, harus tölu kali fasinangi, sakali fasinangi 50.000. Hadia sanggup khömö? Sanggup. Na so wa ya da'a zi 50.000 tola tabörö taigö wa me fasinangi pertama. Nah. Kefe si dua. Aku rumah kepala. Kita mulai fasinangi pertama. Atau betul? Putar apa? Adik aku. Ba, he, lebih-lebih zafökhö, hewa lebih-lebih zafökhö, tapi tetap na cek. Ana moyo yo, Kak. Hono ahomo bale labe fasinangi ba ena mate zunö ba mowöi tinangi. Tahu ba. Ah, no. Awai fasinangi pertama. Na he molu fasinangi kedua, ena alio fatete mandua. Oke. Baloi ba da'e. Batu apa? Tahu lah. Opa. Oh. Ayo, ale bukai. Itu apa? Mana dia? Biasa, börö amena, me gabungi bale, amena fasinangi sara, fasinangi dua, ya da sai kafutusa, fasinangi tölu. Oke. Döhö ya desi. Börö fasinangi da'a, pökö lebih-lebih, pökö hulu, pökö döhö. Atau dah gede. Persyaratan wa. 50.000 vaksinasi ketölu. Börö kafutusa gada sai. Oh, kali siapa bebe sai? Sakali vaksinasi, mai cuta bawa börö 50 sakali vaksinan. Loh, loh. Be, be, be. Ayo, be, be, kawan. Taha, taha, börö kafutusa sai hae. Döhö sai sabalö döhö da, börö fasinangi ketölu da. Biasa fasinangi sara dua, börö labe bakha virus. Jadi, me no labe bakha virus, terbiasa sai ia, sai ketölu de sai mate bakha zunö, ba mowöi tinangi. Ali-ali, Pak. Tama nih. Noa. Döhö da sai. Nah, tola mofanö sai, mo sai be khö fasinangi ketölu. Saudara, Pak. Saudara. Na ale, Pak. Pasti ale. Fefunya, Pak. Khömö. Iya, pasti sedang. Epa. Ana. Aida wa suniwögu. Lau. Ba lö fataha doi. Abis na wögu mega bung nur. No, no be khönia fasinangi sara ofeta tölu. Uwa udah udah seha ia. No pernah falukha ni. Lö usa. Na falukha, ami bale, faigi tö seha ia, mo, pökö lebih-lebih ni. Ba lö masih degela fasinangi deh. Lö saya pa, lö. Tafasinangi mai ndrögö bale, ena lö göna ndrögö cungo bale masuang ndrögö. Lö mas dawa pai, lö mutunga bökhö. Baga na no lafasinangi, ena kuat daya tahan tubuh. Uila besar pa, tapi lö mutunga bökhö. Na göna ndrögö fökhö dania bis. Lö mas ndrögö lafasinangi, bahaya ndrögö da. Abale pana uila mutunga khögu dania ba wangerege me do khömu. Lau, tuli ane ngerege. Lau pa. Tenga ladi niha wea. Malarapo ndra'odo niha wera ha'uga zahulu khögu ba fasinangi mai. Oya mai fua e. 50, 200, 600, 1 juta, 1.500.000, 2 juta. Uhalu mai fua lu. Bakha masuk janila ni dania. Mo'alö ba khöu. Ah, ite para börö khöu fasinangi ba. Ite para manö ngai gede. Ulogo dömö khögu. Oke. Song jama'ö na falukha ita khönia. Tabaya ia. Idang. So akha wö. Hadia? Tabe khöma dalu-dalu alami. Ato la jula. Ulogo dömö wa khögu. Ai. Ah, go, go, go. Go, go. Siap. Sara, dua, tölu. Kanan, kanan, kiri. Putar, putar jari. Ih, alö sagi mai. Hah? Alö, sikan, sikan. Uli, uli, uli. Oke. Sara, dua, tölu. Kanan, kanan, kiri. Putar, putar. Abisa. Ai, alö i. Pada dalu fasiangi mege no khönia i. Baga alamina sa khönia. Aduh, na ira mofandrö dania, ego feju so midögö. Ta'ö lau da'ö. Oke. Mau. Kanan kiri putar-putar balik. Kanan kiri putar-putar balik. Kanan kiri putar-putar balik. Kanan kiri putar-putar balik. Jenya sobo. Ya laju gima. Öfalima ndra zui kanan kiri. Ufalimo hawisa ndra'ugö ba. No lau ba lala niŵa'ömö dro. Latani gödö musuh ba lala. Memegu wökhö. Ba hana wa ölau. Oya khögu apunia. Kalau satu-satu. Tahe, itu juga sekali faigi nafel. Hana hulö mulu sina. Omi khöu. Iza tahe. Eh, gimana? Hana tamarase kita foto-foto. Gara-gara fasiangi ngawong no doa. Utamarase kita sama. Tabahaya. Oke, fodo begu khö. Tahi. Eh, fasinangi. Ufowö nia khöu. Jami todi. Ih. Mula ila dao nati. Ya ila. Segalanya. Soya bakha ba gakina Islam. Nai khö ita asal ngalani ita jagalania da. Sino boleh ini tobi. Eno, eno, eno. Ade. Hadia? Marasa ita, so akha wöi. Pamane khönia mane mudu tes tolu, so akha. Oi, mare. Oi, alo isai. Lö sema ada ku gefe, tala modu. Hana molo pase. Abar me miŵa'ö, lö sa'ae misugi gefe mi dame ita. Hadia sindruhu dame ita? Sindruhu ba sadu. Tapi bila los kali tu. Lö, miwologö dödömi khögu. Ba lö u'ila ugati na ise tadoro ufake gefe mi dö. Wala, lö apa ni? Lö u'ila los kali tu sa'ae. La, ta'andrö saohagölö. Dame ita. Kalau mau sih. Lau. Liga, liga, mare. Liga, kalau mau. Action. Ya laju gima. Öfalima ndra zui kanan kiri. Action. Oke, fao dödögu khöu. Tabahi. Action. Lö si. Action. Taha manö ua. Nami do bakha. Ene kaoni dödögu. Oke. Action. Sepertinya nggak ada orang di sini ya. Ih, ulo fahö cuan. Ati ada mukor-kor pe cuan ku pe bakha. Beber nangi. Action. Yo wa khögu zatuagu mege bongi, ai sekola. Börö wa fataro-taro ba. Je anu, atu soalö ba dan. Na mena mo laju ke sekolagu de mena, titu ba aldo fagawe bisa mena. Action. Ah, ana, ana. Fa'alawu manu dögö, fakudo dögö fönada. Daripada mubörö gafökhögu, woi, sökhi wöta dode. Action. Hana dopa WC tu. Mulai tu so WC. Ira macua ira alawe. Ah, so wakagu, be permainan lama itu. Hezo WC nono macua ba kade. Ah, nah. Ah, teboka ki'ai. Kosong. Action. Ena'ö matezungö, ba lö göi masuangi. Ya'ahowu. Hadia da'ö khömi? Are bakha ba. Pengumuman nibe'egu. Ya'ane, fasinangi, famunu zungö, ena'ö matezungö ba lö göi masuangi. Masi dögö ba. Akha u'angeraigö wa pae, börö sunawu manti göna cungö. Khöra talifusö, mi'aine tafasinangi. Ena'ö matezungö, ba lö göi masuangi. Baga-baga khönia hös khöma. Khöda talifusö, mi'aine tafasinangi. Ena'ö matezungö, ba lö göi masuangi. Khöda talifusö, mi'aine tafasinangi. Ena'ö matezungö, ba lö göi masuangi. Khöda talifusö fefu, mi'aine tafasinangi. Ena'ö matezungö, ba lö göi masuangi. Oh. Ai no bi. Action. Ena'ö matezungö, ba lö göi masuangi. Ya'o pa, ya'o pa. Ya'o, wa. Ada aku. Fasinangi. Ada artinya. Fasinangi de, ba ginötö ha, hulö oya virus lö, si mogöna niha. Andrö wa ma'azökhi fasinangi de, ena'ö kuat daya tahan tubuh niha. Jadi, matezungö, ba moloi göi nangi. Omasi dödö? Lakha u'angeraigö wa mai fae. Börö na omasi dödö, so ma'ifu persyaratan nigo'o ya'i. Ba na omasi dödö ba, tola taforoma'ö persyaratannya. Lakha u'angeraigö wa pa. Ba, na omasi dödö dania, öfuli dögö. Ba, da, ba na lö, ba so naha masi sa, ba si tabai de. Ba si tabai da. Oh, ahatö. Ahatö, dania, fasinangi masyarakat. Matezungö, ba moloi göi nangi. Asik. Opa. Oh. Ayo, ale bokai. Itu kampung mana biar? Biasa, börö amena, me gabungi bale, amena fasinangi sara, fasinangi dua, ya da sai kafutusa, fasinangi tölu. Oke. Döhö ya desa. Börö fasinangi da'a, pökö löbi-löbi, pökö hulu, pökö högö döhö. Atau döhö gede. Persyaratan wa. 50.000 vaksinasi ketölu. Börö kafutusa ga desa. Oh, kali siapa bebe saya? Sakali vaksinasi, mai cuta ba börö 50 sakali fasinangi. Loko, loko. Be, be, be. Ai lö, ube bakha wa. Taha, taha börö kafutusa saya hai. Döhö saya sabalö döhö da. Börö fasinangi ketölu da. Biasa fasinangi sara dua, börö labe bakha virus. Jadi, me no labe bakha virus, terbiasa saya ia, saya ketölu de saya mate bakha zungö, ba moloi göi nangi. Ali-ali, pa. Tama ni. Noa. Döhö dasa. Nah, tola mofanö saya, mo saya be khö fasinangi ketölu. Sabar, Pak. Sabar dulu. Na ale, Pak. Pasti ale. Fefu nia, Pak. Khömö. Iya, pasti saya. Action. Tafasinangi manö dögö bale, ena'ö lö göna dögö cungö ba lö göi masuangi ndra'ugö. Lö omasi ndra'o pae, lö motungö ba khögu. Baga na no lafasinangi, ena'ö kuat daya tahan tubuhmu. U'ila ba saröpa, tapi lö motungö khögu. Ba. Na göna dögö fökhö dania bisa. Lö omasi dögö lafasinangi, bahaya dögö da. Abale pana u'ila motungö khögu dania ba u'angeraigö me do khömu. Ah, lau, tuli angeraigö. Lau pa. Action. Ega. Ölimo manö ndra'ugö. Hana? Ete'u kabu manö i. Hana si döru. Ah. Ho. Andrö ini ifasu-fasu ndra'o mege. Hewa khömu. Wö, lavaksin ndra'ugö. Vaksinasi. Ah. Böi tafarisai niha. Fulu lo paling kunya taroku ya. Ana, ana, asese ila ezo nani. Ah, asese lala-lalanya bi. Papa auto. Asese tu. Aha, walau ba siap rolosa. Oke, fani tau. Action. No alö khöu. Ah, ete para börö khö fasinangi. Ya no ya ete kuat. Alö si alö. Ah, lo ete ngono no. Yo, khögu mege no alö. Ya ba ucu. Ifafaso ro la fasinangi. Ah, böi tafarisai niha. Ya fali wa manö ita. Ete kuat manö ngai dai be. Au ga bebe femi kamu. Eh, ucu matonga sai. Apa cara dah? No ngirai gö sai. Asese sa ulö ila mofane-fane ba lala. Jadi so ila. Stop ai, apa? Aha. Tataro göi. Tola. Siap dong. Siap dong, siap dong ai. Ayo, lo terlalu bang. Tes semua ini apa ya? Habis secara. Taböni. Sendirian ada. Usul tu badau. Taböni ita. Action. Börö khö fasinangi. Ete para manö ngai be. Ulogo dömö khögu. Oke. Samuza ma'ökhö na falukha ita khönia. Tabaya ia. Bidang. Jania so wöhö. Jania so wöhö. Action. Oya khögu apa bio. Talau satu-satu nono matua dökö. Action. Ija etaha e. Action. Oke, fao dödögu khöu. Tabahi. Weh, fasinangi. Bowo ya. Bowo ya. Ya, bowo, bowo, bowo. Weh, fasinangi. Ufowö niha khöu. Jadi todi.